Jotono no lamsogo ani channel o, hwnkhe tabukno norok ani channel no subscribe khlaiya kho wngkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rwjakha Staff Selection Commission ni bwkhaktwi. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino. Omo khai official notification, obo website o upload khlaijak kha 3 tarik April 2023 o. Omo Staff Selection Commission ni bwkhaktwi rwjak o notification. Official website ang description o ri rwano, norok thangwi visit khlai naidi. O notice rwjak kha, notice wngkha hwnkhe Combined Graduate Level Examination 2023 ni bagwi. Wngkha hwnkhe o jaga o important dates rwjak tongo, norok nai naidi. Important dates tong rwjak tongo, norok online application form fill up khlai mano 3 tarik ni simi chengnai. Wngkha hwnkhe 3 tarik April ni simi chengnai, obo 3 tarik May 2023 jora tongnai. Last date to 3 tarik May tongnai. Hwnkhe tei o jaga o tentative schedule rwjak kha, bo Tier 1 computer based exam wngnai abo July ni 2023 o. Tai Tier 2 CBT wngwi mano, abo ulo website o rwjaknai hinwi saka. Hwnkhe tomungno norok interested tongwi tongkha hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimanani bagwi. Hwnkhe phaidi o jaga o nailaino post, oro kwbangma post tongo, oro pay level 8, pay level 7, tei o jaga o name of post tongo, tei bo department o tei classification of post tongo, bo group wngnai o post, tei age limit rijak tongo. Norok oro nai naidi, borokni pay scale bwswk rwjaknai, tei pay level bwswk, tei bo group, tei age limit, oro salary rok mention khlaijak, tei bo department o twlangjaknai post oro kwbangma tongo. Hwnkha hwnkhe norok obo naiya koi norok bo post o apply khlaina muchungo, norok tomungno apply khlaina muchung kha, interested tongkha nai naidi, oro group B, C, D tongo oro group. Tei age relaxation rwjaknai chini ST rokni bagwi wngkha hwnkhe 5 years to age relaxation rwjaknai. Tobungno norok age relaxation o jaga o chini ST rok wngkha hwnkhe chini borok rok hwnkhe age relaxation manai. O jaga o essential education qualification wngkha hwnkhe oro kainwi kaitham post simi tongo, abo wngkha hwnkhe desirable qualification sanjago, norok nai naidi. Tamo wngkha hwnkhe o jaga o je je bachelor degree khlaijak tongkhaino oro norok apply khlai manai. Je kaisa kainwi oro mention khlaijak tongo, obo khe desirable sanjak kha, tai norok minimum o jaga o bachelor degree khlaijak tongkha hwnkhe maximum post no norok oro apply khlai manai. Hwnkhe norokni tomungno je bachelor degree khlaijak tongkha hwnkhe norok apply khlaina muchung khai to norok apply khlai nai mano o post ni bagwi, obo Staff Selection Commission ni bwkhaktwi. Tei o jaga o bahai khe apply khlaina wngkha hwnkhe official website no tang ri rwano. Norok thangdi, thangwi norok tomungno apply khlaijak wngkha hwnkhe login khlai apply khlai naidi. Oro post tongo Combined Graduate Level Examination hwnwi. Tai norokni signature, photograph rok oro bwswk MB ni bisingo norok upload khlaijaknai oro jotono tongo. Naimani yagulo norok apply khlaina muchung khai to norok apply khlai naidi. Oro application fee wngkha hwnkhe chini schedule tribe rokni bagwi, chini borok rokni bagwi wngkha hwnkhe to o jaga o oro application fee nanglak, hai phano unreserved post o apply khlaina hwnkhe 100 rupees nangnai, abo buini bagwi, chini bagwi hwnkhe to o jaga o nangya. Tei exam center wngkha hwnkhe chini o je Tripura Agartala o no exam center tongo. Hwnkhe tomungno norok interested tongkha hwnkhe norok apply khlaina muchung khai to norok apply khlai naidi, abo chini Agartala Tripura o no exam center tongo, SSC ni bwkhaktwi o exam obo twlangjaknai kwbangma post no tongo. Tei o jaga o scheme of examination wngkha hwnkhe je oro Tier 1, Tier 2 kainwi exam wngnai, kainwi exam no obo computer base wngnai, CBT wngnai. Tier 1 to tamo tamo subject tong, o PDF o jotono mention khlaijak tongo, norok nai naidi. Swkang Tier 1 exam ma rwnai, Tier 1 to tongo, oro subject tongo, charta subject tongo. Number of question wngkha hwnkhe o jaga o 25, kaisa 2 mark khlai wngnai, maximum marks 50, 100 mark ni wngnai total tier 1 hwnkha hwnkhe abo time rwjakha 1 hour hwnkha hwnkhe norok syllabus bo o PDF o no manai, ang description o ri rwano o PDF no. Tier 2 bo norok nai naidi. Tomung no norok tier 1 clear wngkha hwnkhe tier 2 exam ni ma rwnai exam hwnkha hwnkhe norok syllabus rok nai naimani yagulo norok chajakha hwnkha hwnkhe norok apply khlaina muchung khai to norok apply khlai nai mano. Oro paper 2 ni season 1 tei season 2 tongo o jaga o. Hwnkhe tei syllabus kwbangma oro rwjak tongo, syllabus PDF o no manwi norok tomung no interested tongkha hwnkhe norok description o thangwi o PDF no download khlai nai mano. O PDF o jaga o syllabus rijak tongo, oro section 1, section 2 ni hinwi o jaga o syllabus paper 1 tei je paper 2 wngnai oro o jaga ni tier 1, tier 2 ni oro syllabus jotono mention khlaijak tongo. Norok nai naidi PDF o no manwi norok o PDF description o ang ri rwano, norok thangwi description o thangwi norok o PDF no download khlai naidi. Tomung no norok apply khlai kha hwnkha hwnkhe norok exam ni bagwi preparation rok khlaina nangkha hwnkha hwnkhe. Tei o jaga o bahai khe form fill up khlainani o PDF o no tongo. Norok PDF no download khlaina khe oro tongo procedure for filling online application. Norok kaham khe no o jaga o rijak tongo one time password, hai khe bo one time norok swkang registration khlaijak tongkha hwnkhe registration. Hwnkhe tomung no norok apply khlaina muchung khai ani yang tei bo apply khlai mano, ang WhatsApp group ri rwano, norok ah jaga o add wngdi. Tomung no norok interested tongkha hwnkhe apply khlaina muchung kha hwnkha hwnkhe. Hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho hwnkha hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang omo haino kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnam. Hwnkha hwnkhe tini ni bagwi.